Fy enw i yw Sarah Roberts, rwy'n darlithwraig yma'r campws Gelliau'r Coleg Sir Gar o fewn y pwnc amaethyddiaeth. Fi wedi bod yn dysgu yma ers 7 mlynedd, ond wedi cwblau'r cwrs tar ers 4 mlynedd bellach. Fi wedi cael ei magu ar ffarm David y Beef, ucheldir yn ffarmogr mam a dad, ond wedyn trwy addysg fi wedi bod yn astudio amaethyddiaeth lan i lefel gradd, a wedyn tra'n astudio bues i'n gweithio ar amryw o ffermydd gwahanol, a wedyn fues i digon lwcus i cael swydd nôl yma yn Gelliau'r fel darlithiwr wedyn. So nes i'r cwrs tar tra bod fi yn y gwaith fan hyn, a oedd hwnna'n rili helpu fi oherwydd o'n i'n gallu dysgu llawer wrth wneud y gwaith a hefyd wneud yr gwaith theori i matcho hwnna. Ni'n lwcus iawn yn Gelliau'r, mae rhan fwyaf o'r myfyrwyr ni yn siaradwyr Cymraeg, felly mae'r sgwrsio yn Cymraeg yn dod yn naturiol, ond ni hefyd yn lwcus fel coleg bod gyda ni'r adran Gymraeg sydd yn dod ac yn dathlu digwyddiadau Cymru, a mae hyn wedyn yn gobeithio yn torri'r rhwystyr yna bod Cymraeg ddim yn cool. Ni'n lwcus iawn fel coleg bod y Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi cefnogi ni i sicrhau bod gyda ni adnoddau dwyieithog o fewn amaethyddiaeth. Felly mae'r porth yw rhywbeth i ni'n defnyddio yn ddyddiol yma yn Gelliau'r i cyflwyno gwaith yn dwyieithog. I unrhyw myfyriwr sy'n astudio'r cwrs tar ar hyn o bryd, fi'n credu bydd rhaid bod fi'n rhoi un tipyn o sicrhau bod gyda nhw grŵp o bobl amgylch nhw sydd yn cefnogi nhw trwy'r cwrs, gallai fe fod yn cydweithwyr neu cydmyfyrwyr sydd yn gwneud y cwrs gyda nhw. Tip arall i'r myfyrwyr bydde'n astudio'r cwrs tar ar hyn o bryd, bydde ddim eistedd o flaen y teli bob nos yn creu pŵerbwyntiau ac adnoddau mae rhywun i gael gyda nhw, so jyst gofynnwch.